chicos, el día de hoy vamos con la tercera parte de Doxy. Ahí está, acabo de subir la segunda parte. Te la dejo aquí en mi canal para que la veas. Ustedes se preguntan quién está ladrando. Pues es mi perrito, que es bien loco, se llama Negrito, y está intentando morderse la cola. Todos sabemos que los perros son así, siempre intentan morderse la cola, etc. Entonces aquí me encuentro una partida con alguien, pero aquí hay otros jugadores, entonces yo no quiero matar a ese jugador. Probablemente ellos no quieran que yo mate a los que a los que están en la casa. Así que mejor voy a ir a matar a la vaca enfadada. Lo bueno es que nadie la ha derrotado. Quizá la han derrotado, pero ya volvió a respawnear. Bueno, me quedo callado para que vean mi experiencia. Bueno, ya le he derrotado. Ahora, ¿qué les parece si vamos a derrotar al oso? ¿Quieren? Bueno, vamos, voy a hacer un corte para aparecer a donde el oso. Primero vamos a matar al ese perro. Bueno, haré un corte para que no me vuelvan a ver ese asqueroso perro. Bueno chicos, aquí vamos a darle el golpe final. Y ha sido derrotado. Ahora sí, vámonos a donde yo les dije, claramente al oso. Haré un corte para otra vez aparecer donde... Bueno chicos, ya estamos aquí donde el oso. Toma primer golpe, nos vemos. Qué perturbadores son este perro malvado. Que tú torres pendejo. Yo creo chicos que hasta aquí vamos a dejar el video. Si les ha gustado, no olviden suscribirse a mi canal. Que se toman de dedo y nos vemos en la próxima. ¡Buah!